Hai guys, ketemu lagi di saya Mas Dava Projo Tamasari. Kali ini Mas Dava akan membuat video lagi. Tapi ini saya udah membuat video. Kalian harus subscribe channelnya guys. Ya guys, saya nggak ngerti jadi nggak ngerti memang aku. WhatsApp guys, memang aku. Ayahku ini yang bicara Halo pemirsa, ketemu lagi di Mas Dava Projo Tamasari. Kali ini saya akan video sih. Yuk guys, video apa ya?